khlaimani main uddesho tamoni bagwi meeting khaijakha tini oro? Chwng tini Monday TTUYRP ni meeting o, chwng o Monday ni tini chwng oro meeting khlai laio. Hwnkhe chwng meeting khlai lai chini agenda rok chwng nahalaio, chini dabi rok bahai wngnai, chini wngnai. Hwnkhe chwng tabuk tini obono chwng pass khlai laikha. Tabuk chwng bwsakni o mas seso chwng Delhi thanglainani chwng o decision nahalaikha. Hwnkhe chini tabuk palm oil kainani, rubber kainani, tai nok baksa baksa sanction tongkha. Je sanction jaya rokno chwng tabuk sanction khaina bai chwng nugwi tongo. Je rubber rok kainai, jara nok rok maya, jara palm oil kaina muchungnai, borok chini bisingtwi application rwi mano, chwng hani borok rokno koio ta. Hwnkhe chwng tabuk chini dabi rokno twinai chwng miya o, o swkango bo chwng Roman script no twinai case rwkha Tripura Board ni President Secretary no, tai immediately meeting room rinai chwng government no chwng janokha, chwng director o thangkha, secretary thangkha, borok file buta pai tongo hinwi sao. Hwnkha hwnkhe tabuk chini je implement wngya, chwng Prime Minister hoite arombo khlainai TTAADC rok bo borok chini dabi rokno borok bill rok pura pass khlai rohya wngkha, ba tamo nang chwng sai manya, chwng waisa baino joto chini wngkha introduction of inner line permit, ADC delimitation, ADC o more power, foreigner issue, hwnkha hwnkhe jomi pherot, industry development, purnobasan rwnani, jaga rwnani, nok rwnani, market rok sok khlainai, tangwi nai chwngno dugan tangwi rwnani, omo hai rok mai chwng tabuk chwng himwi tonglaio, baksa manwi tongo, baksa manya wng tongo, hai rok wng tongkha tabuk. Hwnkha baksa baksa 1 bosor rok kai tongwi nai, return issue phaikha, silai rwkha, borokni haino kumu department o haino kagoj potro no muthui tongo, borok doi stipend maya, doi bongni rang joma rwjakya hai rok wng tongo tabuk. To bagwino chwng tabuk hani borok no omo koina muchungo, chwng bwskango Delhi rogo thangna nango, tai chini general meeting rok chwng khlaina nango, chwng chini jara chini beneficiary rok ba chini jara Tripura hani chini chukti rokno twi se chwng tabuk bo implement khlai maya kho ba, chwng kisa collection rok khlaijaknai, chini borok rok thangkhe kisa rwjadi 10 taka, 20 taka, 100 taka je mamani jur to khlai manya ba, aswkno ta chwng Tripura hani borok no koio, belai khe hambai. Nok phainai 12 tarikh o Roman script no twiwi dopha lahar kasong nai tongo TISF rok. Ano nok support da khai, jehetu Roman script ni se case wi tongo hwnkhe. Chwng belai kheno hambai ma rwo, tamo TISF rok. Chwng borokno hambai rwo, borok udu tongmani bagwi nai. Chwng chini TUYRP hoite chwng miya bo salaio, chwng phone twi bo salai tongo, chwng lama kasunai hinwi nai. Borok teibo advance wngkha ba, chwng abono support khlaio. Kha bai khuk bai no chwng support khlaio. Support khaina bwle chwng jotono yak kisa bai di. Chwng bongno thangwi chwng chubanai. Chini o choba, chwng chini ha kwmamani se. Chini ha bui segwi namani se chwng thwina hinwi nai bolongo thangnai rok. Chwng o Roman script ni kasumani thani chwng tangwi chini phan no chwng riyanai ba. Aboni Tripura hani borok rok jara returnees rok, overground rok, public rok, joto political leader rok, o Roman script o wngkha chwng rajniti khlaijagwi manya. Obo wngkha alada issue, political issue alada issue, election issue alada issue, demand alada, kintu Roman script hwnkha khe chini chwrairokno bwtharmani soman, tanwi bwtharmani soman. Tamo khe je borok chwrai phangchini English medium pori phaikha, Kokborok bai ba, bo Kokborok bai se, Roman script bai se Kokborok pori phaio. Bo bahai khe wansani kok bai, bahai khe Bangali script bai bo swi manai da. Obo bo fail wngkha khe bono bwtharmani klaiya kha diba? Tripura government Manik Saha, ang specially CM no koyo, CM borok kaham, sikito bekti, bo wansoknani wngthung, bo saimana wngthung, miya o samani khnakha, Delhi no hoite report sok paio, Roman script bai no ta khlai di, Bengali medium bai khlai di, hinwi saimani. Delhi ni borok Subodh Saha phangthung, Amit Saha phangthung, Prime Minister phangthung, o bisingni kokno borok sai manya. Ang Modi ji no koinani muchungo. Ang Home Minister Amit Saha ji no koina muchungo. आपका दिल, आपका साइज तो बहुत बड़ा है, आपका दिल भी बड़ा होना चाहिए। अमित शाह जी, आपका दिल समेत होना चाहिए। हम लोग का जो बच्चा अभी पढ़ रहा है ना, वो लोग बंगाली पहचानता नहीं, देवनागरी पहचानता नहीं है, वो लोग सिर्फ इंग्लिश रोमन ही पे लिखा है। इसलिए आपको मैं विनती करता हूँ, दिल्ली जो कोई भी शैतान त्रिपुरा के बारे में ऑर्डर दे रहे हैं ना, मैं उसको घृणा करता हूँ, मैं उसको अभिशाप देता हूँ। हम लोग का जो बच्चा फेल होगा ना, वो आपका जिम्मेदारी है। जो बच्चा फेल होगा, ये आपका जिम्मेदारी है। वो बांग्ला लैंग्वेज, बांग्ला स्क्रिप्ट मालूम नहीं है, वो पढ़ा है। मैं 27, 37 साल में मास्टरी कर रहा हूँ, अभी भी हेड मास्टर हूँ। मैं बच्चा लोगों के बारे में मैं समझता हूँ। एक प्रश्न लिखने में थोड़ा गड़बड़ होने से वो करेक्ट नहीं आंसर दे सकता है, लेकिन वो हम लोग का जो ट्राइबल, जो हम लोग का बड़ो आदमी है ना, वो बच्चा से 1, 3 पढ़ के अभी 10 में पढ़ रहा है, वो अभी माध्यमिक, वो सेकेंडरी देगा। वो कैसे बंगाली, बंगाली मीडियम मालूम होगा? वो उसकी कैसे मालूम होगा? इसलिए आपको मैं विनती करता हूँ, इसके बारे में आप चर्चा करिए, आप दया करिए। आप लोग के मैं विनती करता हूँ, अभी टीएसएफ बा त्रिपुरा का आदमी अभी सुना है रास्ता रोको आरंभ कर देगा। ये पॉलिटिकल इशू नहीं है, ये हम लोग का उन्नति के लिए, शिक्षा के लिए ये विषय है। इसलिए हम लोग आपको विनती करता हो, आप जिम्मेदारी लेना पड़ेगा, आप बात ना करना पड़ेगा। अभी जो त्रिपुरा में गंडगोल होगा बा लॉ आइन श्रृंखला खराब होगा, आपका जिम्मेदारी, आपका जिम्मेदारी है ये। Aboni bagwi ang sana muchungo, Tripura hani borokno tabuk lama kasuwi nai gondogol wngkha, borokno thwikha hwnkhe CM ni bini sago daito bo mananai, thwikha hwnkhe CM daito kwrwi wngjaknai. Jodi chini borok dukhu mankha hwnkhe tribal welfare minister bo chaya hwnjaknai, tangwi hwnkhe borok jomidar tongo. Bo tribal welfare minister chini takhuk okra Honorable Bikash Debbarma ni jina ang koyo, o tribal wngkha nini borok. Nini tribal o baksa baksa Bengali script bai porijakya. Borok swinani kisa wngkha tongo. Swimanya borok. Aboni bagwi norok o chairman puila gosiwi tongkha. Abo bai khlainai, abo bai khlainai hwnkhe biyangni soitan phainai se abo rwinai bo ma gosi yang thangkha. Bo to kaisa go tongbla. Sadin ba chairman kaisa go tongbla, post o tongbla. Bo buber driver kaisa kaisa swidi tongo. Tabuk Kokborok bai Roman script bai swiya karwi Bangla medium thangkhe fail wngnai. O fail wngmani daityo hwnkhe Tripura government ni Mukhyamantri, Tribal Welfare Minister, Chief Secretary, Pradhan Mantri, BJP sorkar dayi wngnai. Karon sorkar o borok tongo. Aboni bagwino je kunu gondogol wngkha hwnkhe government ni BJP sorkar ni daityo giyan hini karone hai bo hwnai. Wngkha aboni bagwino chwngle omo jodi khlaiya khe chini TUIRPC overground phano wngthung, chwngno mai charwnai phano wngthung, public phano wngthung, motha rokno bo koyo, norok o chobao bachakdi, jonojati mocha rokno bo koyo, norok o chobao bodi, haya khe norok salaidi. Aswk saino ang kok bwtha belai khe hambai.